personas de éxito no buscan culpables, buscan dónde se equivocaron. Solo así crecerás, cuando dejes de culpar a las circunstancias. No eres pobre por culpa de tus padres, del gobierno o del valor del dólar. No, para nada. Eres pobre porque aún no has aprendido a pensar de otra manera. El verdadero éxito empieza con la frase, es culpa mía y lo arreglaré. Efectivamente, una persona de éxito analiza por qué perdí, por qué no funcionó, dónde me quedé corto. La responsabilidad no consiste en culpar, se trata de control. Exacto, control. Cuando asumes la responsabilidad, asumes el poder de cambiar tu vida. Y si culpas a los demás todo el tiempo, no eres más que una víctima. Y el éxito no necesita sacrificio.